Awˬ suhˉ lo tcuh kaˍ paˍ hpawˇ sheˍ g'uˇ sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ piˇ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw G'uiˬsha ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ viˉ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpawˇ sheˍ chi ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇsiˆ hk'e leh Yawˇtaˍ, Aˍnaˆ, Heˍlaˍsaˍhkiˆ, Heˍsaˍhkiˆ leh Yeˍyawˇbaꞈ, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ chi awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ uˉ peunˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh kaˍ paˍ hpawˇ sheˍ g'uˇ sheˍ chi yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ viˉ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ awˬ lawn maˍ viˉ le ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˍ yawˇ maˍ yaꞈ heh leh, yehˬ hehˉ a loˍ, yehˬ hehˉ kaˉ k'oˆ meh dawˇ laˬ sheˍ heh, te k'ai chehˇ sheˍ htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, hk'e te shaˉ pa taw, tcuh kaˍ paˍ chi teˇ g'aˇ hpaˇ htaꞈ tcuh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ viˉ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, chi ve yawˇ hehˉ maˍ viˉ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ceˇ suhˍ ceˇ heh cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi yaꞈ nyi liˇ a te ve a dawˇ mawˬ leh, henˇ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ hkeh kuˇ ve le k'oˆ ve, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ heh leh, mawˬ hkuˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ sheˍ yaˇ-oˬ sheˍ yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw le k'oˆ ve, miˬguiˬ a loˍ maˇ jaˇ shaˉ pa taw, mawˬ hkuˇ teˇ hpaˍ lo a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ lo a, miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ sheˍ yaˇ leh, hk'e te shaˉ pa taw, G'uiˬsha yehˬ hehˉ htaꞈ kuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˉ sheˍ htaꞈ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na sheˍ chaw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ponˬ le leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ chehˇ le a, a kuˬ maˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˍ yawˇ yaꞈ shaˉ pa taw, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ luˬ sheˍ sheˉ sheˍ htaꞈ laiˉ pawˆ hkeh g'a hkanˍ sheˍ yaˇ. Yehˬ hehˉ awˬ piˇ htaˇ lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ taˉ lo teˇ miˇ lo a te leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yehˬ hehˉ ve awˬ hawˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ co-e teˇ hpaˍ lo a g'a hkanˍ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na shaˉ pa taw, hkanˍ sheˍ leh maˇ heˆ sheˍ, a shaꞈ liˇ g'a shonˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te shaˉ pa taw, yehˬ hehˉ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ kuˇ viˇ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ hawˉ sheˍ htaꞈ tcuh leh, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ viˇ tcuh sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, yehˬ hehˉ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ hkuˇ maˇ g'a k'awꞈ te haw leh, G'uiˬsha kuˇ viˇ sheˍ yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw le, awˬ hkuˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ le a, awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ lo a nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lo a, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ sheˍ htaꞈ te yaˇ pa taw, yehˬ hehˉ ve yaˇ teˇ htaˇ ve liˇ awˬ hkuˇ maˇ te tcuh ve haw leh, chi hk'e kuˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e kuˇ sheˍ yaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caˉ nyi jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ngawˬ bawˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a kuˬ maˇ piˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ sheˍ yaˇ. Chi hk'e kuˇ sheˍ yaˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. A shu yawˇ chaw ceuˬ ha liˇ maˇ haꞈ sheˍ yaˇ ceˇ. A viˉ a naˉ, awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ ha liˇ maˇ haꞈ sheˍ yaˇ oˇ sheˍ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉ hehˉ chehˇ kiˇ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'e hk'aˬ lo te mvuhˇmiˬ hk'aw yeˬ chehˇ liˇ, mvuhˇmiˬ caˇ paˍ htaꞈ yehˇ leh te luˬ ve sheˍ yaˇ, mvuhˇmiˬ ve g'a luˬ g'a sheˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te sheˍ pa taw, Iˉ hehˉ teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ hk'aˬ htaˇ liˇ g'a hpaw toˇ chehˇ sheˍ yaˇ. A shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ, a shu yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ liˇ maˇ caˍ te. Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liˇ maˇ yehˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nuˇ chaw ceuˬ geh chehˇ sheˍ pa taw, Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, yaˇ nyi a nyi a shuˍ laˇ sheˍ yaˇ leh, yaˇ nyi a nyi leh a Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ liˇ bon liˇ bon hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'e maˇ maˇ yehˇ sheˍ yaˇ. A shu yawˇ hk'aˇ dawˇ laˬ heh te leh, teˇ kaˇ ve sheˍ chaw hk'a pehˍ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi hk'e te sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'aˇ suh, yaˇ nyi a nyi te sheˍ hk'aˬ suh htaˇ lo liˇ chi hk'e te chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te sheˍ pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ loˍ sheˍ g'uˇ sheˍ chi hk'e te chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha chehˇ ve g'a k'awꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ g'a na ve sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'oˆ hk'e te ve k'oˆ ve, nyi ma htawˇ hpawˇ nawˬ hpawˇ te ve ceˇ, teˇ htawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ caꞈ, teˇ htawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nuˇ G'uiˬsha htaꞈ caꞈ, teˇ htawˇ ve shaˉ hu a kuˬ piˇ leh, teˇ htawˇ ve neˇ te, hk'e te sheˍ yaˇ ceˇ. Hk'e te sheˍ pa taw, G'uiˬsha Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬ hk'aˇ maˇ suh yaˇ. G'uiˬsha yawˇ g'awˬ awˬ kaˍ awˬ nuˇ G'uiˬsha htaꞈ a kuˬ maˇ piˇ viˇ gaˇ yaˇ. Yawˇ g'awˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ naˍ sheˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ha lehˬ a kuˬ piˇ viˇ gaˇ sheˍ leh, G'uiˬsha yawˇ hk'oˆ hk'e taw ga viˇ laˬ liˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ leˇ lehˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te sheˍ pa taw, G'uiˬsha Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e te sheˍ pa taw, tcuh kaˍ paˍ Hawˉsheˍ htaꞈ kuˬ ve leh, Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ viˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ Iˉ hehˉ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ, Iˉ hehˉ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ yuˬ chehˇ sheˍ yaˇ leh, Iˉ hehˉ nyi ma htawˇ hpawˇ nawˬ hpawˇ leh, a kuˬ piˇ sheˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ ha liˇ, laiˉ ceuˬ ve hkawˇ daꞈ leh a ciˉ kawehˇ tehꞈ, a kuˬ piˇ sheˍ teˇ htawˇ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ sheˍ yaˇ. Chi ve a laˬ a htoꞈ a shuˍ ve, maˇ miˬ shawˉ a ciˍ ka leh teˇ htawˇ leh mehˉ ve sheˍ tehꞈ, mvuhˇ, maˇ miˬ shawˉ mvuhˇ fiˉ leh teˇ htawˇ leh mehˉ k'ai sheˍ htaꞈ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ. Chi ve hk'a hk'a shuˍ, yaˇ nyi a nyi leˇ g'a teˇ htawˇ ve ha leh htaˇ ve bon htaꞈ ca ciˉ te sheˍ leh, hk'e maˇ hkawˇ dawˇ haˍ sheˍ htaꞈ g'a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ, bon htaꞈ leˇ ve sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te sheˍ pa taw, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, yaˇ nyi a nyi leˇ tuˬ htaˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ ca sheh shuˍ daꞈ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te yaˇ nyi leˇ a nyi hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha a nyi htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yaˇ oˬ leh, teˇ htawˇ ve shaˉ hu a kuˬ piˇ, teˇ htawˇ neˇ htaꞈ a kuˬ piˇ, teˇ htawˇ teˇ ceuˬ te te chehˇ ve, G'uiˬsha a nyi htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yaˇ oˬ leh, hk'e te sheˍ pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh yuˬ cawˇ g'aw leh chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ. Yaˇ nyi a nyi geh lo shaˉ hu maˇ cawˬ, neˇ maˇ te, hk'e maˇ hkawˇ leh, yaˇ nyi a nyi ca ngawˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, neˇ maˇ te shaˉ hu maˇ te leˇ g'a, hk'e yaˇ g'aˇ nuˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hkuˇ geh lo k'ai chehˇ sheˍ leh, awˬ hkuˇ mehˍ hkuˇ geh lo k'ai leh, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ca k'aoˍ te ngawˉ ve hk'e te chehˇ ve, uˇ ve shaˉ hu htaꞈ a kuˬ piˇ sheˍ teˇ ceuˬ leh mehˍ, awˬ ceuˬ hk'e te chehˇ ve mehˍ. Hk'e te sheˍ pa taw, a nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te cawˇ haw leh, htaˇ lo G'uiˬsha le hk'e te sheˍ htaꞈ G'uiˬsha caˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te htaˇ pa taw, yaˇ nyi a nyi le a, hk'e te chehˇ ve G'uiˬsha a nyi haꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ sheˍ law mehˍ ve a nyi teˇ hpaˍ. Hk'e te htaˇ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ a nyi chiˇ baˬ cawˬ sheˍ. A nyi bon te leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh dawˇ law sheˍ cawˬ chehˇ ve a nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ te cawˬ. Awˬ ceuˬ hk'e te lo ca k'ai leh ca te chehˇ sheˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ meh leh kawˆ sheˍ cawˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ heˆ sheˍ. Hk'e te htaˇ pa taw, te laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi maˇ shiˍ leh, g'a te le a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ g'a kaˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hkawˇ ve chiˇ baˬ leh, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, k'awꞈ yonˍ leh k'awꞈ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le a nyi haꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ sheˍ chaw teˇ g'aˇ haꞈ haꞈ yuˬ tuˬ lawˬ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve nawˬ ve venˇbaˆ haꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ k'awꞈ te ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ tuˬ. Hk'e maˇ htawˇ, nawˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha hk'aˬ maˇ yonˍ heˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ te leh nyi ma htawˇ hkawˇ nawˬ hkawˇ teꞈ htawˇ teˇ ceuˬ te, teꞈ htawˇ teˇ ceuˬ haꞈ kuˬ te hk'e te chehˇ, G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ leh hk'e te chehˇ pa taw, G'uiˬsha geh lo k'oˆ a tuˬ haꞈ uiˍ jaˇ sheˍ a ve a nyi teˇ hpaˍ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ g'aˇ va sheˍ ceˇ. Yaˇ nyi a nyi le hkawˇ hk'e te le, a nyi chi lo hpaw chehˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw haꞈ g'aˇ va sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ leh, a yiˇ uiˍ jaˇ sheˍ a, G'uiˬsha haꞈ naˍ baˬ teˇ g'aˇ va sheˍ teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve ngaˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va sheˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha a nyi haꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yaˇ nyi a nyi a htoꞈ g'aˇ va chehˇ le. Yonˍ yeˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, maˇ yonˍ yeˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ haꞈ awˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ, miˬguiˬ ha liˇ g'aˇ va, miˬguiˬ ve hpu shiˍ mawˇ jeˇ ha liˇ g'aˇ va, hk'e te ve miˬguiˬ a loˍ ha liˇ g'aˇ va leh hk'aˬ htaˇ le a sha te chehˇ sheˍ, hk'a pehˍ cawˬ chehˇ sheˍ yaˇ leh, chi hk'e te sheˍ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha haꞈ k'awꞈ g'aˇ va tuˬ uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve Iˉ hehˉ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, iˉ hehˉ ve jawˇmawˇ ha liˇ dawˇ ve ceˇ. Iˉ hehˉ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ha liˇ dawˇ ve sheˍ yaˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chi teˇ hpaˍ iˉ hehˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, iˉ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ geh bon liˇ maˇ lawˬ ve sheˍ yaˇ, awˬ haiˉ a te htaˇ pa taw, G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ sheˍ yaˇ leh, dawˇ ve daꞈ sheˍ a ciˉ liˇ hpu lawˬ piˇ sheˍ yaˇ. Dawˇ ve daꞈ sheˍ laiˉ ceˇ ve, maˇ daꞈ sheˍ te sheˍ, pehˬ sheˍ tcuhˉ sheˍ te sheˍ, laiˉ ceˇ ve cawˬ sheˍ pa taw, iˉ hehˉ awˬ hk'aw lo ha pehˉ sheˍ maˇ cawˬ hpehꞈ yaˇ pa taw, iˉ hehˉ ve jawˇmawˇ ha liˇ naˍ tawˇ naˍ tanˇ te sheˍ yaˇ leh, hk'e te sheˍ pa taw, awˬ ceˇ hk'e te sheˍ ha liˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ leh, tcuh kaˍ paˍ hawˉ sheˍ ha k'oˆ e leh, iˉ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ maˍ liˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te yaˇ nyi a nyi liˇ jawˇmawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ loˍ te sheˍ pa taw, miˬ kuˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ htaˇ hk'a gaˇ ve hk'e te sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te sheˍ pa taw, awˬ ceˇ teˇ hpaˍ haꞈ caꞈ dawˇ hawˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ miˬguiˬ a loˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, G'uiˬsha a loˍ uˉ yaˇ, G'uiˬsha haꞈ a kuˬ piˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ chaw haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ a kuˬ piˇ sheˍ teˇ ceuˬ ve yaˇ leh, hk'e te sheˍ pa taw, awˬ ceˇ nyi chi ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi te chehˇ ve G'uiˬsha yaˇ nyi venˇbaˆ maˇ taˍ, yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'oˆ a sheˍ chaw haꞈ haꞈ yuˬ chehˇ sheˍ yaˇ. Iˉ hehˉ te laˬ sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ haiˬ ha leh te chehˇ sheˍ yaˇ oˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te sheˍ pa taw, G'uiˬsha ciˍ naˍ viˉ sheˍ miˬ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ ngaˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ luˬ ve sheˍ yaˇ ceˇ. Mvuhˇ miˬ hpawˇ lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ha liˇ maˇ ca ve sheˍ yaˇ ceˇ hehˉ.